This is a special time for the bride that we're about to see and witness this morning as we all see and participate for the new bride and the new family. Amen. Everybody, may I ask you to all stand. Faithful, so constant, so loving and so true, so powerful in all you do, you fill me. Can everybody give a hand to the bride? Mas itaw lang ang patina mo na every move, you love for me to sing to. Welcome, family and friends. The marriage today is between two people who love each other and they wish to share each other's lives. They will grow and change in the years to come, welcoming each other's growth with mutual love and respect. Love means sharing whatever life presents.
And so today we've come together to witness the promises of the marriage of Elizabeth Poro and Alex Malala. Who brings Elizabeth here today to be married to Alex? It's me, Father. Okay, thank you very much. Let's do that. Alex, this is my heart. My responsibility is so important to care about my daughter. Now, the Holy Spirit. Amen. Le mai o le maloloina. Motiva o le tamawaina. Ia e tausi ai whapei o na o tausi whawhine. E alofa iai ma le whamaoni. Se ia o i le oti. Le aso le nei o te tuina atu ai Elizabeth. Le a whai mau a wā whai poipo. Amen. Soa for tamale alo male anganga paia. Amen. You may all sit down. Today, the marriage of Elizabeth and Alex brings together two different families, two unique storylines, so a new chapter in their lives can begin today. My name is Judith Brooks, and I have the privilege and the authority by law to officiate at this marriage today. Now, Alex and Elizabeth, could I look at one another? Do you declare today before me and before your witnesses here present that you come here today without reservation and that you are free by law to be married to each other today? Good. Okay, before you are joined in marriage, in my presence and in the presence of your witnesses, I am to remind you of the solemn and binding nature of the relationship in which you are now about to enter. Marriage, according to law in Australia, is a union of two people, to the exclusion of all others, voluntarily entered into for life. There is some important words that they must share with one another. So Alex, I'm going to ask you to go first. I, Alex, take you in front of our witness here present. I, Alex, take you, Elizabeth, to be my wedded wife. I promise to love you, to care for you, and to respect you for all of my life. Let's go. In front of our witnesses here present, I, Elizabeth, take you, Alex, to be my wedded husband.
promise to love you, to care for you, and to respect you with all my life. Amen. Now I believe we have someone important that's got the rings. Can I have the rings, please? I'll just hand over to Brian for words over the rings. Amen. Now this time we're just going to pray for the ring, because the ring is really important. I know it's so simple, but the love that they truly have is the most important thing. Can everyone's hand, your right hand, be lifted? Dear Heavenly Father, I thank you for this moment. I pray that you will bless the ring that they're about to put in their fingers. Pray for your Holy Spirit, Lord Father God, to lead both of them to love each other forever and ever, Lord. Pray that you will bless the new family this morning, Lord. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Take this ring and wear it with my love. I take this ring and wear it with my love. Amen. Now I would like you both now to hold hands, so left hands together, right hands together. Hands are connection to the heart, and it Amen. actually brings two hearts together. So look at these hands, and as I say these words, these are the hands of your best friend. They are Amen. holding yours on your wedding day, as you promise to love each other today, tomorrow, and forever. These are the hands that will work alongside yours as together you build your future. These are the hands that will passionately love you and cherish you throughout the years, and with the slightest touch will comfort you like no other. Amen. These are the hands that will give you strength when you need it. And may these hands always reach out with love, tenderness, and respect. These are the hands that will help you hold your family as one, and as they continue to build a loving relationship that lasts a lifetime. And lastly, these are the hands that even when wrinkled in age, will be reaching for yours and giving you the same unspoken tenderness with just a touch as they do today. Alex and Elizabeth have declared to all of us that they now wish to live and love together in marriage. This day will form a milestone in your lives, one that you will look back upon with much joy and much happiness. It therefore gives me immense pleasure to pronounce you now husband and wife. Congratulations. Amen. Let's go. Let's give a hand for the bride and the groom.
the new family. Let's give a big, massive hand for the groom and the bride. We just have one formality to attend to, and that's the signing of the legal papers. So I'll ask you to go over to the table and the two witnesses, please. So constant, so loving and so true, so powerful in all you do. You fill me, you see me, you know my every move. You love for me to sing to you. So may stolong abating ay biya lentua. Hallelujah. Thank you, celebrant Judy. Thank you for being here. And thank you for leading our wedding this morning. Amen. So we're going to hand over the certificate to the parents. And then we'll carry on with our program this morning. Amen. Yeah. Tata tulai melinita yao. Tato tato sa orga kupolkalami. Amen. Amen. Hallelujah. Tulai mai. I would like to welcome you in the name of Jesus Christ this morning. Amen. We are here for one purpose. We are here for the bride and the groom. And don't forget, we are here to celebrate Amen. the risen of our King Jesus Amen. Christ. Praise God. Amen.
Can everybody say amen? Amen. Can everybody say amen? Amen. Mai la se tau nga patinga I bi ia ele tuole ne tai au. Amen. I encourage you to come as you are and open your heart, Amen. open your mind, open your soul. Don't let anything to distract your mind or anything you see here that's not according to your mind. But release yourself and let Amen. the presence of the Lord Praise God. come in this building and let the Holy Spirit of God be in this building with us. Amen. We're going to place a song from the band. Okay, mga oe ke alu, koe whakalofa e lo uso, koe whawhinga ke loa ngai whenga kāle o alu lunga malalo. Aene leia o le kako mai as a family, Amen. one family in Christ. I ask your brothers, sisters, mothers, fathers, children, youth to go around. Oka se ke lele whiara le e ka kou wao. So I would like to ask you to walk around, to greet your brothers or your neighbors and your sisters next to you and say, God is good. And say, how's it going? You look so beautiful today. Amen. Amen, man. Give it away. Hallelujah. Let's go back. Let's go. Here, put the mind. Tato si le batte tai muole vila. Ya Yesu tato tai. Wow, ya uma buai. E maputa malene o pai tato via via. Yesu lo patisai. Here, put the mind. Tato si le batte tai muole vila. Ya Yesu tato tai. Oh, ya uma buai. E maputa malene o pai tato via via. Yesu lo patisai. He put my life in my house. When my tomorrow be loved, oh, if I'm Oh,
Amen. We need something fast to move our body this morning, so you may be free to give the worship to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Amen. Hallelujah. Release. Hallelujah. You turn my weakness into action. You turn my pressure into praise. You turn my body into dancing, and I will bless your holy name. You turn my weakness into worship. You turn my pressure into praise. You turn my body into dancing, and I will bless your holy name. You took my weakness into worship. You turn my pressure into praise. You turn my body into dancing, and I will bless your holy name. Turn it around, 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 turn it around. Turn it around, and I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. You turn it around, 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 and I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. You turn it around. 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 And I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. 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 And I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. And I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. And I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. And I say yes, Lord, yes, Lord. You turn it around. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Praise the Lord. Yeah. Yeah. What if I no tino le nit? Amen. Amen. I believe you are free. I ask my family, please close your eyes. Stand where you are and just close your eyes. Children, fathers, mothers, I want you to prepare yourself to give the worship to God. Let nothing to disturb your worship. Amen. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Glorify your name, Lord Jesus Christ. Praise God. Oh, you are wonderful, God. As the word of God says, as David, he was a leader. He was a man of worship. Hallelujah, Jesus. He almost had nothing on him by giving the glory to our Heavenly Amen. Father. Praise God. Thank you, Lord. Today is a symbol or a day that our Jesus has risen from the cross Amen. and from the dead. Amen. I want you to remember why he did that for you and I. Amen. Hallelujah, Jesus. Amen. The question, why? Why you and myself being saved? Hallelujah, Jesus.
Jesus. Glory be to God. Hallelujah, Lord. Yeah, my love tonight ile tole nita. Ilobi inga. Thank you, Father God. Oh, you are wonderful, Lord. Thank you, Jesus. Think about the words of the song and ask yourself why. Put yourself in the position of the words. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Lord. Oh, you are worthy to be praised, Lord. We thank you, Jesus.
tunoia te mātou tama. Mea rā e watu e ni ina. O tū mōpere ni ina ia te ui mātou. You are the only answer to our prayers. You are the only key to every door. We thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, I pray that is your worship. That is your worship, Father. And the worship you deserve it all, Father God. We are only instruments. We are worthless. We are nothing. We are only sinners before you, God. But we lift your worship with all our hearts and all our soul and our mind to glorify your holy name, my Father God. I ask for your forgiveness if it's not enough for you, Lord God. Whamangalo mai, ia te mātou te awhai e le lava, le lanu lo I inga le neta e au mātou. I pray, Lord Father, for your healing for anybody that has sickness, my Father. I pray for comfort for anybody that's seeking hope. Anybody that's lost out there in the world, Lord Father God. Anybody that's going through suffering. Anybody that's feeling pain. I pray, Father, you are a God of change. You are a God of ways. So we give you the glory today, Lord Jesus, and that we magnify you. In Jesus' name, Lord, I pray. Amen. Kasi tawa na katinga ni Yesu. Tumapo ya mama letu ni Messiah. Atuya tutatoka mtumi. I want to say hello, maftanga maletu ni Amen. Praise God. Now all eyes closed. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Sili tali hao ya joy, tali hao ya joy. Alineta ya ufata wa ina ne lofa. Demna te fai lo ya joy ta ne lofa, le upo lofa. Pe fata wa ina le. Ya unga li fo ta ne. Amen. Le lofa la Kristo na yetu wa mamalu. Amen. Sawa ia. Praise God. Thank you, Lord. Sawa ia pe se poloma. Yes, Lord. Sawa ia la vea ia ma ta sala. Amen. Mai le isa sala ta matale. Amen. Ai ola masala mala masala. Nalu oia tauave. Amen. Hallelujah. Praise God. Fatawa ina la taona le upole lofa. Amen. Hallelujah. Talura lofa tamna fatawa te uluma taona. Praise God. Aona elu lo wainga. Ona mafo faule le taua male ese ole lofa. Amen. Hallelujah. Praise God. Le lofa mua taua le. Fa pera nta ulang fakta laina. Friendly love. Amen. Praise God. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. You put out the light down, they put out they are lofa. Amen. Lofa in the Lua. Brotherly love. Amen. The lofa like down a more eternal for Toma. Teusiano. Amen. Lofa like down a more eternal and remember to a prophet to 2 hours to Jesu. Praise God. Amen. The lofa like down a lofa list at a lot to listen at a lot. Amen. I find a Maluka Riso. It's a woman of Salam. La mega que le falta uno y no le lo pone. O Salama o Salama Cristo abre un sataro.
Ina ia fai ma le lenga al vaoe mau ma le tatu o tua. E lo fale ka mo ko lo. Amen. Ese ku yai. Ya ese filo ko le mai. Amen. Ese ka ora malama ore silesi. Amen. Ai a mau ma ftam fifia. Praise God. Oli ma ma. Really. Lo fale tolu. He died for someone. Amen. Dela ka fa kingo tayam nei. Amen. Praise God. Kila kila saka fatino le tino ma toto keriso. He died for someone. Dela fole le ma mali wa keriso o ma tang sala. Dela ka fa fatino al tayam nei. Marielo loko kanga ku salvo. Kanga fa ta wa ina le tino ma toto keriso. Afele ma mali fu keriso no ma se sala. Dala me wa lenga ko le fatawa. Il tayam nei. Ka fatino le tino ma toto keriso. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Praise the Lord. Babi oi. Talo la ufio le nei tayo fa pa ia fa manuia. Nei waina mani nei fas flower la mato fa tinaina. Mato ai mato veno tu so le ma. Fa tu so lo tino la toto Cristo le nei tayo. Pa ia fa manuia lo so fa oi se o so lo le fa nei fale. Na mia lo so so da mama le lei fa manolo. Talo fa tu na tu lo ai no fo le nei tayo. Alex, please. Amen. Atu ya tu ata man la ai fa bai le lo fa le tama. Le lo fa le o fatino in el tayo le. Fa bai la ai. Ang le tama oi se fo me le maftan. Yes, Lord. Ang le no lo to le tayo. Fa mia pa ye tama le tayo. La fa malo lo in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every breath that I am able, oh, I will sing. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amore, sino mo toto Cristo le tayo. Pero fatali mai sitato tali fatasi sua fo Cristo le tayo. All my days I've been held in your hand. From the Mai ka tulai mai. moment Tulai I be fa mole. wake up until I lay my head, oh, I will sing all the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing all the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing all the goodness of God. All my life you have been faithful. Ora lima pa fa ni o tu tino mo toto Cristo joy. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing all the goodness of God.
Le lawa po na fala tai na ile li Yesu. Le tango ile areto. Wo ia fa tai. Na toftofi ai le. Faiatu ina tango ia ina ai. Ro tino le nei o tofi o sui o tau. Yo tau fai le nei mea fa mantunga ia tau. Wo ia fa pe foi le ipu. Wo ia umba na ai. Fa pe atu. O le ipu le nei o fe nga fau. Lea ilo toto. Yo tau fai le nei mea fa mantunga ia tau. Ia sa umba to te fein wai. Wa sa umba to te ai le nei areto. Feinu le nei ipu. To te fai loa tuai de maliu o le alii. Se ia fio mai. Tato sauni talia tino ma toto Kristo le tau. A umon fai tu la faftai te le tau sofa. Man malo su Kristo tato fa. Amen. Tato talia. To feinu le tino ma toto lo walo su Kristo le tau. Ma fa pa ia fa mo ia lo so fa isu fa mo ia la fa nau. Am ia ai nga fo le tau. Ia la fa malolonga. Ia la fa mo yanga lo mato tua. Ana lei foi tomar la maftanga e fa vai le lofa le mato tau le nei tau ma tino le nei tau. Le lofa e manui ai mea uma. Fa vai la inga ya Kristo Yesu e manui ai. Se yo i tala ina fe ngai leo tomar le lei foi matua e nei aso mai so ai na lua mato mafuta le aso na fa mo mo fa nau. Ya le lei fa mo ai se le foi nei fale le man lama nei sauninga. Ana lei fa mam lama lo ngang pa ia tomar nei tau. Kalo le tomar uso au. Au na le leta yao, e fa mia fa au yao au na te toro mala tu fana, ang lei foi tamale uso au na la tulai la upu, fa au na tu basi lo, mai fa manatu mena sai e tamale leta. Jesus is Lord. Ang leta ma fa ma la ma tu fa le tonu ma tu le. Yes, Lord. We Kristo ma fa tonu la fana, ya le lei fa mia lo ma tu ai na ne yaso, ai na lua, e fa mia la tu tamale ne. So ya tu vinga, tu ba ma tu fa tavaro Yesu le lo. Mato wale mala tu le leta. Thank you, Lord. Amen, amen. Amen. Ya tinatu ya kia kongo ya maika ko wipu ka mole. Na te tai. Amen. Ja, le la ta mai pese fa ilia e to ya mai tatu ipu. Amen. Ja, ta tatu sa o le main point ta. Amen. Praise the Lord. Yeah. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. We are good. Sometimes. Amen. Most of the time. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kuvakacho kako lima maskako pakipaki. Mbole alufo. Amen. Hallelujah. Kako Samoa. Amen. Amen. Praise God. Bofea luari Samoa. Amen. Eloa le koloa ile maau le vai. Bofea luari koloa ele kawanga le vai. Amen. Bofea luari Samoa. Ika kawa ma
lama no ku puanga no fasingo mama. Thank you so. Amen. Glory. Hallelujah. Praise God. Praise God. Fakai ne mo ka hawa. Amen. Wala mai so wa mo ku ai la ngalo pole ku. Amen. Praise God. Amen. Amen. Kalau kula fa poi ponga le lenga ko wa vai sa valinga ole ala fa poi ponga. Ia le o so ko le sa valinga ole sa vali ole upo le tua. Amen. Na pole ka ko me fai. Ia ka ko ma malama. O me ni fa poi ponga le mo por kala me ai ngalu. Amen. Ele o sa nginga se kalesia. Praise God. Le o sa nginga ka penga le ku le ko ko spaya. Praise God. Amen. Thank you, Lord. Amen. Lord, amen. Bo fa fa ika ko por kala me me ni fa poi ponga. Ia ka ko mal malama le ia la fai. E fa ka kau ka au ku ia fa poi ponga. Amen. Glory be to God. Thank you, Le Lord. le ku ainga. Amen. Le ku singa fenga. Yes, Lord. Amen. Amen. Le le a sa la ka fonga vi ia le. Amen. Ma wa sa fa mo ai ku le ia ko le sa va le ku mo. Amen. Amen. Te loa whakalofa wa whenua I sua fo Yesu Keriso ai fōu mani ka au. Amen. Hallelujah. Kalkolu nguanga e sau o ngolo kiki whaikama. Amen. Ialo ai ngai whahau he. Praise God. Amen. Ala soso aku ai ake. Amen. Ia upo le aku. Lango au kule kaku o mai e kongo sa moa. Amen. Glory be to God. Kaku o mai maua mea whamunguia le aku e aka kou le poko ma le loa. Wa maka ngalo ia ai whasingo manga. Amen. Glory. Le kupuanga e kupu mai ai. Le kau maoni nga wheoula e loka mamlu ki ngai whaleo. Praise God. E wa manguia ai o manguia ai. You ready? Amen. Aisa. Le maua lolo langa nga wheoula mai ai e kako makua le maoni e whale kalo na veau. Anga le lai o mako whanga. Yes, Lord. Ai o kako o mai. Wa maka nga ngalo ia nga kau Yes, kua. Lord. Kau longo longo e makua. Yes, Lord. Yes, Lord. Maka ka baki Samoa. You are Samoa. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Kua kato kako lima ka whakaiai le kua i makua. Yes, Lord. Longo longo le kua i tongo kako o Thank you, langa. Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Ya songi, lau mo ya ele kua lenga. Amen. Mori makangi ele makua ya songi. Yes, Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. Say tama. La fa pupu wa ko me ama ngai ele. Fasi fa upo besi e ui lava ngai makanga. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Au e lava fa. Ya ko makanga te longa ya sala ma ko. Ko. E lava makanga la. Amen. Fa fe kai ele tua ngai fa ya o lo fa. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ko ngai me. Praise God. Thank you, Lord. Ka ko le ka ko ai. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Yes. Thank you, Lord. Praise God. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise Ile ke ngase mo mualo fai upu e lufu. Bola kuspaia nga. Ai le fale faika. Praise God. Makola ile ku le langi. Longa au ai ngai ngo nga fai la langi ma me uma. Amerikana le kua o mai se ka ko fai ka ko fa kusa ko e fo linga ya ka ko fai na. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Ala ngo fo mai le fai le kua fa kusa se ka mela posso fongua posso asingi nga fai fa kusa I fo fonga le tua. Yes, Lord. Mai Praise sa God. paki o Praise la God. fa kusa le tua. Amen. Praise God. La ko ngai meia. La meia fo fonga le. Yes, Lord. Thank you, O Jesus. fo fonga le kua. Yes, Lord. For say Ela mi bang pala langi meia o bea le kua sa. Praise God. Amen. Le kua fa vai sa mo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Fa longo le ka mai do maia. Ma kola le kua lo ai le kua male kua le alo le kua le ngapaia. O mai se ka ko fai ka. E fa kusa ya ka ko. Ko fo linga ya ka ko. Amen. Praise God. Awale ke mi mikte fo linga me fa kusa. Amen. Praise God. Ja ngai lo se me nga fai ka. Yes, Fai Lord. me nga fai le. Praise God. O mau ka ko boko me ka ko maus. Ela sa ko level la. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Yes, Lord. Hallelujah. Praise God. Praise God. Kau perlu ke ngase fa pe fiku mai. O nga fai ile kuor ka ka ile fufu malele. Ko fe ula ile era o le ola le kuor. Masang ya ka ka kamu le.
Amen. Praise God. Amen. Thank you, Lord. Alex. Amen. Glory be to God. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come on. Cái lo Australia là một gạo buông bù. Mới là qua lo mà phô phật. Ele lo aquele Alex Malis le mera. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Đang lại. Amen. Ông sẽ phụ câu sang Africa kỳ đi mà phô phật. Amen. Glory. Đang lại. Phải mang cái là qua lo mà phô phật. Là ông người ta cũng lấy phải bói bộ. Amen. Praise God. Amen. Lama le laika kai ulam fai poipo. O kala kala mai so so ni fa makala ka mai kia. Le me ka o fa poipo ngale. Ko ko lula ka le la ngai na so ke mari. Oi. Amen. Praise God. Ka mo bua, ka le mo fai poipo. Amen. Ka le mo duo, le ngari fo. Yes, Lord. Ka le mo kon. Oi le ka sa ngi me o ka sa ma ka le. Praise God. Thank you, Lord. Le ka so la ma so lo le ai. Kau ke hui mai mai. So se ka nga fai ele ko le langi malalang. Ma o lang. E hui mai. Hallelujah. La mo sa minga le to. Amen. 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 Praise God. Ai o lu fu kasi ka lu fu fa. Ke nga sa la le lu. Fe mai. Inga wa fai ele ko ka mai va. Fai ko ale ko. Ai le sakti ka. Amen. Akamu awa ka fie baloi me ava ko le ku ala en sa. Amen. Amen. Le wina ala mai le ku ya akamu me le sek. Aisha, o me o pa la faya le ku. Na faya ya kam o me na mai le. Tu fesili ma fo fa. Amen. Fa ai ma fo fa. Amen. Praise Ma God. sa wo le ku ka male ku le allo le ku na pa ya. Sa la ko faya ka malo. O kam ni. E un ma na fa yo akamu. Amen. Akamu. Ele ni fasi mea me nga fai ele ko. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Piu mea. Manga ngai o me nga fai. Amen. Nei se pokos ka ka ola mo mongol fai ngoi. Amen. Na se ai au pesonga ai e ko le ko ka male ko le allo le ku le nga pai. Sa la ko se ai la ko ma kai sau. La nga ka o fai ngoi. Amen. Come on. Awa ke fia kama maloi kongo la inga la ngai lo me nga vai ele ko. Amen. Awa fala la lo ulu la inga. Praise God. Dale la ku fa ya. Amen. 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 Ko lu me ku fa ya ai ka ko po. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Lo kasi lo lo. Mai nga fa mo ngasele ko akamu. Ai sei malaivi. Não vai ku ya ke fa finga la ka ko wo. E lu aivi. O leivi ka fai, malaivi nga se. Amen. Amen. Fa fica uri le ku ko ai ke siamo Samoa. E se ai le ku ai fai ka ku spai ai o lo. Ale ai falo ai se ile. Amen. Amen. Ele ai fai ese senga po ngai dia se ya ko kama mai o se ya ko tinga o lo le ai o ma faka kia. Amen. Por kalam ne. Praise God. Amen. Ei ni la fai ya ka mo le ni fai. Ei ni la fai ya finga o e mo le ni se. Amen. Kala kai no la fai le ni fai ya me se yo. Ai mai le ni se mai. O le ni le ha fai le fa o ai le fa ti ko ai. Le ale nga male pe pe me al piu ai o me ale. Amen. Praise God. Piu o me ale ko. Amen. Le ka u ai lo so lo. Amen. La ma i le fa le ha mai a o ku spai e so so ni lo sai linga fa. Amen. Ta ko o ki. Praise God. Mai ka mu so le i ale. Ingo o ma fa le i ma le ni se. Fa pe ka mu mai fa. Ai e ku fa po e vanga la ko fa nga i ma le ku. Ai fa mai fa po lu fa. Mai o mai la fa ka ko singa fa ngai ka ko singa i fa. Hallelujah. So le. Amen. Ele va be va ko le i ngai mika ya le uma ko e mai le ku ka ko. Amen. Fa le o singa fa ngai. Praise God.
Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Fe mai vai lo ngau pe fa. Le foi pe fa ke ngesa ngalua. Mai ole mele ku o ye kangero kamam long kinga. Ai sa we mafuka marava. Amen. Glory be to God. Amen. Deo singa fe ngai nga ele sora. Ole fasili. Ai sa me ngale mention mai ele aku. Eva alu foi ma o ye ku o kamam long kinga ai sa we mafuka. Ale kangea. Amen. Ale kangea le. Kero nanga kero ka hua hi ele ku ka. Na o mea umanga vako ele ku ya. Ole sui nga ole ku o i kongo dai. Amen. Kai ke fai poi. O mea umanga fai ele ku e mer ko nga kangaka. Kama kange ma fai ele ku o oe ole kai ole ai. Amen. Pe ole ku ka mare ku ole alo ole ku ole nga poi. Ole ku e kai le wa ngara. Amen. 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 Mai ole mele ku ai. Praise the Lord. Ma ngai ai o singa fe ngai ngai. Ma ole kua ma le ngari. Amen. Ma le pe ai ngai sike. Punga ye ta. Punga ye le ma. Punga ye le uncle. Amen. Punga ye le auntie. Praise God. Punga ye le cousins. Amen. Aisha. Glory be to Lewa God. ka ko man ka ko poko man ka ko ka mai o ka lepe me. Amen. Men ha ke lu me se ai no me o fo fo ngare. Tua. Praise God. Yeah. Tua. Amen. Ela ka ko le ka pisa o ya ka mo wa ngako. Hallelujah. Praise God. Ela fa pupura o kala. Oso man ka ko kolo ke ngesa fa le ko mo ko osi fe ngai ngale ku. Ngo wa ave ko mo e tena mai ora au mai. Ke lu ai. Ma lo e le fa ko. Amen. E po kala mere ku. He is a provider. Ayo mai lo ngali man ma fo fa ka ngakale. Pa pe ala au ai. Ayo la au e pule le fe. Kala mele le ya le ku po kala mele ku le ka ko singa fe ngai ma. Ai alua palua ka ka kaleve ma o mea mu kaleve al ma ngai yo mea le ku ko ka ku ora. Piu ayo po kala mele ku. Le ma ngi yo ka ku ai ngai po kala mele ku. Ala ngai po pala mele ku ka ko ma fo. Amen. Praise God. Fali poko. Fali le lo. Hallelujah. Paka ko mangaku ayo ka ko o mea. Ka ko ka ngaka kausi mea. Amen. Palo fa po ka kausi fa le. Aja. Wala por kala mele ku. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Amen. Hallelujah. Ngo fale ko mo ngari. Ele fala ua ele ku akam. Ele akam. Awa ke blaming aso nga eva mai lang eva ngai la. Amen. Oh. Amen. Amen. Praise God. Fa sala ele ku akam. Fa sala eva. Fa sala male. Ngakka fa sosoi. Amen. Awa ka ku ba ke mi fale ko ngora. Amen. Bala usa awale ku ya kam mosia. Kakale fa sa ngai male ku ke mi bala ngapu kala mele ku. You are the leaders. Olau mele fa vai lo wai. Amen. Vai lo wa va. Vai lo fa ngau. Hallelujah kange. Awar kula fo ia ngal wenga fai kongole. Ai ngal fingi. Ole fingi ngau so song. Aoi. Lo ki ke le fai vai lo wai. Vai lo wai. Amen. Pala lang fale kongu me isike. Ma fuwa umale ma lo male ava. Manga ola ava ngakangwe lila. Aisha wa makango fo ka uka ma. Ya pe ya skupu. Le ai ele se kupu le ku al fengo ka au ngale ku al fengo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Femang mo ko ni tolong ka ku sukastia fa po ko. Kala le Paulo le excuse Paulo mengi o avala ngali sa avala ko malo. I experience Paulo fin ngalo le tu ala sa ile Paulo Yesu Kristo. Afama kala inga ile nganga ya Paulo. Ile me ka o le ku wa ku o la ko le ainga. La ko sa ni mo me fa ile tu. Hallelujah. Kama kala kama Paulo ya kondito. Ga busuka se no fa po ko. Ma yo ke lo ko yo ko mala mala ke usango mena.
O le aulo kange kai kokas. O Yesu ke wisola. Amen. Hallelujah. O le aulo leva. O le kange lea. O le aulo ke wiso Yesu. O le akua lea. Maka mai le akua kama. Aya mai a Paulo le kaimo le akua le alo. Ma sao Paulo waru Yesu. Ora sa ilinga Paulo anga le mafkanga me nganga paia. Na fa makala ma ia le nganga ore ku ia Paulo. E ui le experience me ka wava. Ai experience le lofa ku ngore ku ai fa wala inga. Praise God. Ke experience me ngi starting o meu. Ungan. Ai a misi le ku ai. Yoki me ka. Amen. Praise God. Amen. Mai o ke lako la yo ko mama lamba ko ni to ke siamo ko ni ko ka ko Yesu ke wiso. Ole ulu kange ka ko kasi Yesu. Ole ulu la var kange. Ole ulu o ke wiso Yesu ole kuwa. Amen. Ke wisano. Ke le ke mi ka ko ke mai ele kuwa. Amen. Le fa ka ko falo long. Amen. Hallelujah. Ale ka fa ali lo poco. Fa ali lo poco. Le ala inga pisa so ka ko ai. Amen. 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 Ai mai fe ai le kuwa. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Be very careful. Amen. Can I say away? Praise God. Ai ka ko sikai ngai no pore ku. Pe ui fina ka. Ai a o hingo ka ku bola. Amen. Praise God. Awangi a vea se fa finge fa sol pulu. Ai fa pa ka malo pulu. E lai fa ole ko se finge fa sol pulu. Ke so soangi fa ku ole le. Amen. Praise God. Fa ku ole me le lai ai nga. Amen. Fa ku ole me mangui ai fa. Amen. Fa ku ole me fa lo fa me la ku ole ku. Praise God. Amen. Ma. Awol fa solo ko le wa va pulu me vesti me ala ke lo fa papa. Aisha, vai foi le vai o finga vai foi o ka ko ma Aisha. La nga oe e ke fa so ama. Amen. Glory. Amen. Praise God. Amen. Oh, ke fa solo inga mangaku. Fa kuanga. Amen. Aisha, la nga e pace. Amen. Pace me o me ka ka lu aku o e fa mai Paulo. O le kanga lo nga inga. E leo se ainga ka ue pulo ia o mai e ka kau le kanga e vai la inga. O nga ulu e Yesu lo nga ulunga le. Amen. Praise God. Ke la ka me fa lo ya ka ko wa o experience me lo ka ka inga le. Praise God. E lo ngo fia me isi ka me ku le ku le maso ku pie punga ka me vai o le. Hallelujah pe mang me mu le inga. Aisha, wa makanga pa ka wa ka ma ko la inga ka wa le fe mai Paulo. Le ai o le inga o e kanga o le ulo le inga. Au ke biso i lunga aku. Hallelujah. Praise the Lord. Kuma ka ska ko lima mas ka ko pak ke dia le. Praise God. Toina sau kus pa isa mo ngai. Ya, fai ka le ke le toina. Umalole, umaka ko la. Amen. Efeso 5, la silea, pega mo fai aku. Uma fai le kua le ngari. O si fe nga, fai pa ponga. Amen. Amen. Praise God. Le fa nga ko me Paulo. Amen. To se o singa fe nga, fai papa. Papa ya le ka me Paulo. Papa ya le kua le la va ku ya e kange la me fai. Amen. Papa ya fa finge le la va ku ya lo me nga fai. Ka u la va e a fa lo kange. Amen. Si kai lo kange ai lo fa Aisha maku pala le kua e ai kai me va ku mun yo papa le kua fa be yo mo fo ya ta fa samo. Praise Fa God. nga la kua fa lo sa fa ya le tong ka ngo ai ma. Amen. Hallelujah. Praise Awa ai God. nga o sulio makai. Yo si fe nga pe wa ma ke makai e so fa makai. Thank you, Lord. Praise Mane ave God. fa pa ia makai ka lo fa ko e mai ko la nga poko ko ya. Ko e va kun ku par pala me lo ngol ben ngale fa lo makai. Ko si fa lo mo. Amen. Praise Mon God. Hallelujah. Amen. Fire papa Paulo mai papa ya va ko le kua. Amen. Ele ku fa po e vanga le kua. Amen. Ele ko so fa po ko lo i fin ngalo le kua. E fa le kua ma me. Praise the Lord. Amen. Miki. Wa ready. Efeso 5.
Maku pala ia le lava. O kiu ke fai. O fai wa. Efeso 5, fai purifukas. Kau lufut fa, ya. Praise God. Mickey, leo kele. Le fai la unga maka au le aso nge. Amen. Yeah. Yes. Thank you, Mickey. Ia usi stai le tasi male matau ile atua. Amen. O to fene ia o to usi stai o to tane. Fa pe o na usi stai le li. O wa o le tane o le uru ia le ava. Amen. Pe o Cristo fo i o le unu le ekalesia o ia fo i fa o le tino. O le nei fa pe o na usi stai o le ekalesia ia Cristo. Amen. Ia fa pe fo i fa fine ia la to tane i be malava. Amen. Amen. Le wo o le kaimo ku pala. Tu wo o le kaimo le nganga paia. Le nganga paia vaku ia o me kon fai. Amen. Praise God. Amen. Pe on fai lo e Paulo longa lua. Yesu ke viso le ngwa vaku ia ko. E fa pe ngara o nga Yesu. Amen. Ko fuka ka manga ia pa e fai. Longa ku langa i kongo le ainga. Ai oso mai ile e fa solo lima. Kala ngwa Paulo le nganga paia. E vaku mafo fau kongu ia o kongu me. Amen. Amen. Fa longa la life mai Paulo. O ko finge. Yo ko usi kange, ko usi kai o ko. Kange fa mai langa e pei. Fa longa le ma mai ona. E pei o le kalesia o usi kai ya Yesu Kristo. E pei foi o Yesu Kristo o le uno le kalesia. Pai fa pe ngal ka ko va ngofo me. Amen. Praise God. Maku pala ngal fa o kama. Amen. Mai fa finge. E le so coffee so so ku pala lo le lile ai mai usikai. Amen. Praise God. Usikai lau kangi. Amen. O le ale pa o minga kolo. Ai a fai ele mo so mafkanga mali nganga o le kua le kau ke kening. E ke falo o me ane pe ya o le ulo le. Amen. E nga la fale kongu la nge kango plane ka malo. Vai polo ke e polo le fifa longo le fale kongu me. Amen. So se ki nga ka li kongu le kua. E usikai lau po le kua. Ku me nga ke loa. Usikai lau kangi. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Fa fe de mai Yesu Kristo mai Paulo. O le aka o kinga. O le aka le kalesia usikai ya Yesu Kristo le ulo le kalesia. A o kangi. O le aka le Yesu Kristo o le ulo le kalesia. Hallelujah. Amen. E lo so ia ulo lo. Yeah. O kai kai lo. Hallelujah. Ake vai le lo. Amen. Hallelujah. Me nga ve marka malo Paulo. Ki mo ke mo mua, o ki mo ke mo mua ka pe kon foi pe lima mai. A fai ska ka ma kausi. Ma pula le le lo ngai nga mai fa fe nga e kausi ale kalisi. Hallelujah. Praise the Lord. Ai sa. Ma fe la nga ko kasi le e ke vai ke le fai ale la so e kausi nga ko fa ko limo lo. Hallelujah. Amen. Aya. Praise the Lord. Praise God. Praise God. Amen. Mangai ai kala polo me ka finge mai usikai ai. Peio la kale kale si usikai ai Yesu Kristo. E fa pena uma fa kusa ele kua. E Yesu Kristo po Paulo. O le kale si o la kale fa finge. E usikai lang kang ai sa lang o kang o le ulo la. Ai. Amen. Praise God. Amen. Amen. Wala nga alis. Moi. Amen. Ha? Ikire la ka ko mela ka kwa. Alex. Kung usay may lang ka ko humale la fe ko ai mena. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Big lufulima. Malufulongo. Ngalaw ka pungiro lo. Tau kuspoya le ke ka ko malo meyo makako. La. Amen. Praise God. Kuwa ka sa ko limo sa pakipak. Hallelujah. Amen. Praise God. Oto tane, ia oto alola fatia, oto lava, papeo keriso. Foi ona lo fai le kalesia. Foi ina mai e ia antia. E fai monasui. Ina ia papa ina ai. Ina ua fa mai ina i fata ele ina i bai. Atoa malu. Falongo fa le tangi. Le ngaluenga le o ulo le kalesia le fa. Amen. Le fa kusai ka ko kan. Praise God. Mai kange. Yo ko wala lo fa yo ko wa. Ama.
Amen. Mai pala Yesu ke wiso la le kalesia. Nga lofa mai le kalesia. Le nga kau sa kalo. Inga ia ngala le kalesia. Inga ia ma le kalesia. Inga ia fia le kalesia. Inga ia wia le kalesia. Amen. Lase kala rika. Amen. Praise God. A faila o le ma le ia lo inga fa le komuro wai. Fisili mia po la o mere fa. Amen. Oyos fa ola. Oyos fa saka. Amen. Kele fa fingen fa o safa. Aisha, ngala ko fa ola la ngala ko kiri la. Hallelujah. Esa le fia kama ave fo mas ka kofe. Tony. Amen. Arko angalo. Mala la saule loku. Langa ka kawa, oinga ni mela o langa ka ka ku ya loku Yesu Kristo lo lo. Amen. Hallelujah. Langa alu na ko kama ke leo maso. Arafia aina wa mama fa. Wa maka ko so muri la wa mama fa au fa ka Aisha. Langa vai ka. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ele si mele fu no mai. Ole winga mai ya su o yo lo le kalesia. Ngai nga ngau. E pe yo le kange ko la nga benga saua. Inga ya maleu. E fa ola inga le kalesia, ma fa ma le kalesia. Ma fa ka elo le kalesia. Ile vai a ko ma le upu. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Kama longo wenga le fa. Amen. Praise God. Fa mai kinga inga fingo lo ai. Di ia le. Ma fa ngore ku ngari ku ku mea. Amen. E ke polo. Praise ko ingu murmur. Amen. Pe ia polo nga Yesu ke wiso ka fa ia ingo le kalesia. Amen. Dale sa fa ingo fa ri o le ku. Amen. Aisha, ma fa Yesu ke wiso menga ma o le ku. Hallelujah. E ui lava o yo le alo le ku. Nga sa o yo le o nga mo e. Amen. Praise God. Le wa ka wi le ku nga benga le Yesu ke wiso fa ia ka ko. Ai ka lo fa ia o ma pe fa ka ko ke le ngo nga nga benga fa o la ring fa. Amen. Amen. Kange a fa yo ngai kinga inga ka silo a va ma lo fa. Vi ali. Amen. Praise God. Ia ngari finge ya o ke pole fikalia le ko ma ka wi finge ya e fa ma wi ya le ko ya. Amen. Fa la ko fo finge. Po afa yunga ko ka ma ko kange e fa ya le ku kusa ma ko ma fa. Fa kanga le ngo le ku. Hallelujah. Praise the Lord. Ai fa ya esas. Fa sala le ko ya ma ko ka. E fa ma wi ya le ko ya ko fo finge. Langa sa ko ko kausi le upo le ku. Amen. Usi ka. Amen. Amen. Praise Ku God. fi ko lu fu valo miki. Ina ia tu ina tu o ia tia. Ole e kalesia matumo fia lava. Ele e sona ila. Po o se ma numi. Po o se tasi mea whapena. A ia pa ia, mara ia le po na. Praise God. Lu fu luiva. Thank you, Lord. Kon. Umaro ka ko lawa. Work it. Olo whapea o na tau o na alofa o tane. Ia lato ava, whapea o lato o lava tino. O le alofa i lana lava ava, o lo alofa o ia te ia lava. O wā e le lava se tasi, e ita i lona lava tino. Ai peitai, na te whanga matausi ati. Whapea o le ali poe, o na tausi le ka le sia. A wā o li tū lava, i tātou o lona tino, malona a anu. Amen. O Praise le mea God. lea, e tukua e le tane, o lona te mā, malona tina. Ai whātasi malana ava. O na hawea i lea o ila ua o le tino e tasi. O le mea matua, lilo lene, o te tala ina. Atu nei a kiriso a toa ma le eka lesio. Au oto, ia taitasi oto ma lofa. Amen. Ilana lava ava, whapei o ia lava ia te ia. O le whiwhine foi, ia ave o ia ilana tani. Amen. Praise God, mas paki mo miki. Praise the Lord. Hallelujah. Kebele ko ala ke kalo uspo ile fale. Amen. Praise God. Amen. Ma ngai ai o pura ma ka ko lawa. Amen. Praise God. Mela nga faya le ko fa boy ponga. Aisha inga ya kasi la. Lawa. Amen. Ai fai fai a bel ma finga ma kamave mai
Anu kakaya so me ole kamalengi ako. Ay wakasi ka. Amen. Praise God. Wakasi ka ko. Aisha. Amen. O mea le kua ele mfenga kala sisi. Amen. Praise Ko God. ka kala le. Praise God. Aisha me wa lo ka kakaya. Ia ore kat. Ia kia kat. Aisha. Elo le angal finge, elo le angal kamalo. Wangalo ka kakaya le fenga ngamareto. Amen. Wangalo le lo fo le ku. Amen. Wangalo ya la ko le upo le ku. Men, kama primero kala Paulo. Afai wakasi o lu fa poi pongal. Mere ka wenga ko le angale anga le wava. Le ka wenga o fa finga ko angale anga le kang esia, la kasi ar kingo. Amen. Praise Ma fai God. ska kan fel ya usa pelo ki pelo ngali. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Mar kala muli. He mai o peo nga kausie ke wiso Yesu o le kalesi. Mai Amen. fa penga umma o e kama. Amen. Praise God. Au ange fe me ya iso no la wa fa mo fa ngolo kai. Amen. Langa pole alfa le ko ngolo wa fa mo fa. E vala au le ko ya o kangi. Fele ne a ko le nga. Fe ka ko me le ko ko lima. Amen. Fele pule le nga va. Fele a fa ti le nga va. Fele me a ko nga. Fa finga ngos pasivi. A fele me a ko nga. Amen. Praise God. Mai Amen. lo ka fa yo ile kausi. A ka fe met fa o finga solo. Amen. Praise God. Amen. Eu ia solo mo inga le mai mele ko lai solo. Amen. Amen. Praise God. Ape nga o finga. Amen. E nga fa me yo fa fika o le me kupu o ma yo me uma. E a wingai. Sai ko fa yo ka ma po la se lo for kinga. Amen. Praise God. Amen. Sai ko fa yo kinga po la se lo for ka ma. Amen. Pe ka wa le malos. Ore mai e le manga o. A fe mai la kala la fa i fe ngai ngale ku. Mai pe mai pe malolo. E ka si a fe. Amen. Praise God. Amen. Ari pas. Amen. Hallelujah. Be vole o sai kinga. Be fa ka yele me ana aleko. Amen. Praise God. Ma fuaisia. Wa maka nga fa ai ya ka ko poko. Amen. Ma fai me ka ke loko ya sia mo fa mangwia le ko ya oi. O ngalo ya ke. Po fe lava ke mangwia ya. E ke lu fa sanga ya me ka no ka si fe mai no mle ko. E ke ko e mau a ko le ko. Amen. Kama. Ile fa mo fia ka ngol fai. Ia mali ele fa valere ko ngwa ko me a ko ya oi. Amen. Se lau pa senge trust le ko. Na le nga va ko me ya ko. Praise God. Fa ia le ko e ska le ia man le nga. Amen. Thank O you, ia la Lord. pero ma fa pe wo finga ka le ai. Ska wi le ia ma fa le ko la mo fa. Ala nga ma nga le fika wi. La nga fa hali lo ka. Amen. Praise God. Upule le ko mo ka ko ku va ka sa ko le ma. Amen. Praise Hallelujah. God. Ka mo ia le ko ya oi. Lord. Ka mo ia le ko. Ya yo phone. Praise God. Ele yo ko ni o fa ku e fa. Amen. Praise God. Iko sili ang ofia. Ko fa ko ule. Amen. Nga le tu. Praise God. Thank you, Lord. Lord. Ya ke mi ko ke fa le ko mo. Yes, Lord. Ko ki sasi ka ko fa au sasi ka ko. Amen. Ko fer ka ko sasi. Ko ki ko fo ia mai o upole. Amen. Praise God. Ko fa Thank ko you, Lord. lang ma mesas. Amen. Thank you, Lord. Di ia le praise God. Ka mo ia le ko ka ko mafkanga. Amen. Kai ngo ko ko ka ko mafkanga nge yaso. Anga le leile ku fa mo ia le ku nga ka fo ile ai nga lua. Amen. Ka fo ile o nga le ku ai nga. Ia lo ngai ma fa ngau